Alhamdulillah, alhamdulillahillazi bini'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sadat wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil muhasabat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك وعظم وشرف وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Para pengharap ampunan dan ridha Allah Subhanahu wa taala, di hari serta tempat yang mulia ini, izinkan dan perkenankanlah khatib berwasiat yang mudah-mudahan bermanfaat untuk diri pribadi dan juga bermanfaat bagi para jamaah sekalian. Marilah terus kita meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan takwa itu bersiaplah akan karunia yang begitu besar yang telah Allah persiapkan. Dan dengan takwa itu pula bersiaplah Allah berikan rezeki dari arah yang tidak pernah kita sangka dan tidak pernah kita duga. Dan takwa itu pula lah yang menjadikan sebaik-baik bekal kita untuk mengarungi kehidupan di dunia yang fana ini dan persiapan untuk kehidupan akhirat yang kekal dan abadi. Karena Allah telah berpesan kepada kita, fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saat ini karunia dan nikmat yang begitu besar yang dilimpahkan kepada kita semua, marilah kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Terus kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar kelak kita semua Allah wafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Setiap insan pasti ingin memiliki kebahagiaan, baik kebahagiaan ketika mereka mengarungi kehidupan di dunia ini maupun kebahagiaan yang akan didapatkan kelak di akhirat. Maka Tuan Syekh Nawawi Al-Bantani di dalam kitab karangan beliau An-Nasaihul Ibad, beliau mengutip satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alamatus sa'adah arba'ah, bahwa tanda-tanda kebahagiaan itu akan diraih dan didapatkan dengan 4 tanda-tanda. Yang pertama adalah zikru dzunubil madiyah, selalu mengingat-ingat dosa dan kesalahan di masa-masa yang telah lalu. Terus dia mengingat akan kesalahannya dan terus dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, terus beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah telah berfirman kepadanya, wa may ya'mal su'an aw yazlim nafsah summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima. Barang siapa yang telah berbuat kejelekan atau dia zalim kepada dirinya,
kemudian dia memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya dia akan mendapatkan bahwa Allah adalah zat yang menerima taubat dari hambanya dan juga zat yang maha pengasih dan penyayang bagi hamba-hambanya. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dimulai dari kita membuka mata dari tidur kita sampai nanti kita akan memejamkan mata kita, berapa banyak dosa yang telah kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Tuan Syekh Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali di dalam kitab karangan beliau yakni Ihya Ulumuddin mengutip satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina ya'wa ila firashihi astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marrat ghafarallahu dzunubahu walau kana misla zabadil bahri aw adadi ramlin alijin aw adadi waraqi syajari aw adadi ayami dunya. Barang siapa yang hendak dia menuju ke tempat tidurnya, kemudian dia beristighfar mohon ampun kepada Allah, membaca astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi sebanyak 3 kali, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa yang telah ia lakukan, walaupun dosanya sebanyak buih yang ada di lautan, ataupun sebanyak pasir yang dihamparkan, ataupun sebanyak hitungan dahan-dahan dan daun yang ada di pohon, ataupun sebanyak hitungan hari-hari yang ada di dunia. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kebahagiaan akan kita dapatkan ketika kita terus mengingat-ingat kesalahan dan dosa kita yang telah lalu, agar kita tidak kembali terjerumus kepada jurang dosa yang telah kita lakukan di masa-masa yang telah lalu. Kemudian jemaah yang dimuliakan Allah, kebahagiaan itu akan didapatkan dengan cara yang kedua, yakni nisyanul hasanatil madiyah, melupakan kebaikan-kebaikan yang telah lalu. Karena apabila kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan, amal ibadah yang telah kita kerjakan terus kita ingat-ingat, maka niscaya amal ibadah itu tak ubahnya ibarat debu yang menempel di sebuah batu yang licin selama bertahun-tahun, kemudian akan hilang hanya diguyur oleh hujan 1 hari. Kebanyakan amal ibadah yang telah kita lakukan akan hilang pahalanya, akan hilang kebaikannya apabila terus kita ingat-ingat dan terus kita ceritakan kepada orang lain. Maka apabila ada kebaikan yang telah kita lakukan, lupakan, karena itu sudah menjadi tabungan kelak kita ketika kita kembali ke akhirat, ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kebahagiaan yang ketiga akan kita dapatkan, wa nazru ila man fawqahu fid din, melihat kepada orang-orang yang berada di atasnya dalam urusan agama, agar menjadi motivasi bagi kita. Apabila seseorang mampu beribadah dengan begitu hebat kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadi cambukan bagi kita, kita pun mampu karena kita sama-sama hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan kebahagiaan itu pun akan didapatkan dengan cara yang keempat, wa nazru ila man dunahu fid dunya, melihat kepada orang-orang yang berada di bawah, lebih di bawah daripada kita, agar kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang terus bersyukur atas apapun yang telah dilimpahkan kepada kita. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan tanda-tanda ini yang dikutip oleh baginda atau dihadiskan, disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat kita amalkan, dan kelak kita akan mendapatkan kebahagiaan yang kita inginkan, kebahagiaan di dunia, terlebih kebahagiaan di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan khutbah ini ada manfaatnya, wasiat bagi diri pribadi khatib, dan mudah-mudahan bermanfaat bagi para jamaah sekalian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus shalihat
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل الله منا ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم فصل وسلم وبارك وعظم وشرف وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة بقدسه فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وأنبيائك ورسلك وملائكتك المقربين وأهل طاعاتك أجمعين. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله أجمعين. أمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المحمد إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تفرق بيننا وبين النبي محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.